En el video de hoy hablaremos de un tema muy, pero muy importante. Y quiero compartirlo con ustedes porque a lo mejor, así como me pasa a mí regularmente, a ustedes también les pasa. Y quiero dejar esta reflexión grabada aquí. Porque estuve pensando que realmente este segundo canal está creado con la intención de ser más natural, de fluir mejor. Y estos días me ha estado pasando que se me está complicando, se me quiere complicar, pero yo no lo voy a permitir, no lo voy a dejar, porque ya me di cuenta de que a veces nosotros, los humanos, queremos entrar en el perfeccionismo y estar perfeccionando las cosas que hacemos. Resulta que en esa perfeccionadera, como diríamos aquí popularmente en mi país, perdemos la esencia de lo que somos, de quiénes somos y para qué estamos. El motivo de todo esto es disfrutarlo y crecer, sin complicarnos tanto, sin pensarlo tanto, claro, creando algo que sea productivo, que sea positivo, pero sin estar haciendo una tesis, sin estar haciendo una tesis sobre lo que es hablar aquí y compartir. Realmente quiero compartir mi experiencia. Y el enfoque de este canal es ese, compartir mi experiencia y ser auténtica, ser yo, que ustedes me conozcan más a mí que a la que está creando contenido, aunque se van a dar las dos facetas. A ver si ustedes me entienden. Yo espero que sí. Así es que no te vayas porque me voy a acomodar para poder conversar un poquito más ameno acerca de eso que quiero que reflexionemos y que pensemos en el día de hoy. Gracias por estar ahí. Hace unos días ustedes me acompañaron en un video donde yo le daba un baño a mis plantas de aquí de la galería. Pues resulta, les aseguro, que esta planta no estaba así. Estaba en su mayor esplendor, muy bella. Solo llenita de polvo, pero con agua bastó. Resulta que ahora, hace unos días, la estuve nuevamente pues visitándolas, chequeándolas y hablándole a mis plantas y observo que esta tiene esas hojas así, agrietadas, con heridas, que realmente sí vi la causa y es de la que quiero hablar el día de hoy con ustedes. A veces lo que más nos debilita no hace ruido. Y lo digo porque esta planta vivió la experiencia, o yo viví la experiencia con esta planta, ya que un huésped silencioso se la estuvo comiendo durante unos días. Tanto así que si observan estas dos varas, estas dos ramas, son las viejas. Estas ramitas eran nuevas, o sea, son nuevas, son más jóvenes. Yo llevo con esta planta un año y algo, y era un reto para mí porque soy muy mala cuidando este tipo de plantas. Casi todas las plantas que tengo y las que más me gustan son verdes, de follaje verde, que no son de flores, porque son más fáciles de cuidar. Pero me había propuesto, porque ya había tenido una de estas y había fallecido, se me había secado, entonces me había retado a tener una de esas y lo estaba logrando hasta que apareció ese huésped maligno que es enemigo de los huertos y de las plantas. Aquí le conocemos como babosa, pero son caracoles. En los días de humedad, que la semana, hace unas semanas, estuvo cayendo mucha agua y ella parece que salió a buscar comida en otro espacio, no salió de su casa a buscar refugio, pues se refugió en mi planta. Y como yo no había estado pendiente de esa parte, pues aprovechó. Le digo que no fueron muchos días, los que quizás 2 días, y cuando ya vine a ver, desde el último video que yo les compartí, esa planta que estaba tan bonita, miren ahora cómo estoy a punto de perder todas las hojas de esta hermosa rama.
Pero vamos a ver si con los cuidados, el abono y todo eso, y la atención, ella vuelve a recuperarse. Vamos a ver si no la perdemos por completo y esas hojitas vuelven a brotar. No esas, vuelven a brotar hojas nuevas. Y a raíz de esto, pues es que traigo el video de hoy para compartir con ustedes una reflexión así de breve, pequeñita, pequeñita. Pero, ya sabes, no te vayas para que me puedas dejar tu comentario hasta el final. Y he puntualizado aquí algunos aspectos que quiero compartir con ustedes. Ustedes van a decir, Keila, pero ¿qué tiene que ver? Que una plantita tuya se la estuvo comiendo una babosa y perdió sus hojas y que tú la vas a cuidar y todo eso. Bueno, pues la relación viene dada a raíz de que estuve pensando que realmente a veces a nuestro alrededor, en nuestro entorno, tenemos ese tipo de personas, ese tipo de, no les voy a decir babosas, pero ese tipo de huésped silencioso que termina comiéndose nuestras hojas, limitando nuestro crecimiento y robándonos la vitalidad. Entonces, sí, ¿verdad? Ahora sí hacemos la relación, hacemos la comparación. Se van a perdonar el ruido, pero es que por ahí están haciendo un tipo de trabajo. Pero yo no podía dejar de grabar este video porque ya llevo varios días sin traerles contenido a mi gente de Vida Keila. ¿Qué quiere decir esto? Que hasta yo misma me estaba convirtiendo en mi propia mentalidad, también me estaba volviendo un huésped silencioso contra mí misma, porque no estaba procediendo a hacer lo que sé que tengo que hacer, porque me estaba quedando en que quiero hacerlo de una manera, en esperar el momento indicado, el momento perfecto, el momento ideal, y realmente ese momento ideal, ese momento perfecto, quizás no llegue. Quizás este sea el momento perfecto, con los ruidos del entorno, con todo el calor que puede producirse, con el cansancio que traigo porque he llegado del trabajo y me he puesto a grabar. Entonces, ahí no sé si estás haciendo la relación y si te estás dando cuenta de que a veces son personas externas y que en otras ocasiones somos nosotros mismos los que nos cortamos las hojas, los que nos eh, maltratamos las raíces a tal manera, a tal punto que no crecemos. Terminamos quedándonos enanos, sin crecimiento, detenemos, nos pasmamos y nos quedamos ahí porque no estamos haciendo lo que debemos hacer. Por ejemplo, en mi caso, yo, a pesar de que la estaba cuidando, en un tiempo de 2 días, la noté ya así, en ese estado. Pero a veces, esos huéspedes silenciosos que tenemos en nuestro entorno, lo van haciendo de una manera tan silenciosa y lo van haciendo despacio, con sus comentarios, con sus críticas, con lo que dicen, con lo que piensan sobre otros, porque no piensan sobre sí mismos, sino que piensan sobre otros y son capaces de expresarlo y con esa negatividad pues terminan mermando la energía nuestra. Pero la palabra de Dios dice en Salmos 1 que nosotros seremos como árboles plantados junto a corrientes de agua que dan su fruto en su tiempo y que su hoja no cae. No quiere decir que tú vas a estar llena de frutos todo el tiempo, no. Pero llegará un momento en que esas hojas que tienes caerán, pero para que resurjan hojas nuevas. O sea, porque todo es por un proceso, todo es por etapas. Entonces, en este momento, si esta reflexión tú estás conmigo y vas llevándola, porque lo que he querido compartir en este canal es lo que pienso sobre mi experiencia, reflexionar sobre mi experiencia. Y quiero así compartirlo contigo, hacerlo como un diario personal de desarrollo y de crecimiento. Si este contenido te invita también a ti a crecer, a creer en ti, a no dudar por lo que otros piensan, por lo que otros dicen, por lo que otros opinan. Bueno, pues cada quien es libre de pensar, de opinar y de creer lo que quiere, pero no sobre ti.
tú eres responsable de creer que eres capaz, que tienes talento, que lo puedes lograr, que puedes crecer, que puedes avanzar. Esa responsabilidad no está en otra persona, está en ti. Está en ti, es tu deber creer en ti, es tu deber creer que tienes talento, creer que tienes la capacidad. No delegues a nadie más ese poder. Ese poder es solo tuyo. Y eso es lo que yo quiero dejarte con esta reflexión. Esta plantita, bueno, va a botar esas hojas, vamos a estarla abonando, vamos a estarla cuidando, prestando atención a que no vuelva a ella otro huésped como ese que la siga lastimando para que pueda crecer. Si este contenido está siendo de tu agrado, por favor te invito a que veas los anteriores, claro, terminando a que te suscribas, a que dejes tu like, a que comentes. Coméntame cuál situación estás atravesando o conoces o has atravesado para que juntos podamos seguir creciendo. Yo estaré ahí atenta y te leeré, te estaré buscando en los comentarios. Gracias por ver este video. Si eres nuevo por aquí, vamos, únete a Vida Keila, donde vamos a estar siempre compartiendo lo cotidiano, porque lo cotidiano también inspira. No te voy a traer un manual de autodesarrollo y de motivación, no. Lo cotidiano, la vida real. Así es que te invito a que me sigas. Muchísimas gracias. Nos vemos en un próximo video. Nos vemos pronto. En un próximo video. Anda, déjame tu corazoncito por ahí. Quiero verlo. Bye, bye.